Hindi, uno-uno. Pwede ho. Sige po. Uno-uno. Opo. Bali, 225. Sige po, ito po. Para alam na po. Kasip-kapin po ba? Hindi ko po alam eh. Kung ano pong luto niyan eh. Sige po, ano lang po nyo yan? Ganyan lang. 225. Pag ako na nakatira doon, baka lagi na akong bibili. Pwede po magpabigay ng resibo? Kahit pasulat lang po. Resibo po kahit pasulat lang.